Beginning nomination မဲ့ထင်လဲ Baldur's Gate ဟို Zelda Spider-Man maybe Resident Evil 4 Alan Wake 2အဲ့ဒါကြီးထင်တာပဲဒါပေမဲ့အဲ့ဒါ game အကြီးကြီးပဲငါပြောလိုက်တာ maybe indie game တစ်ခုလောက်ဝင်လိုက်မယ်ကိုရီ indie game ကဒီနှစ်ထဲအရင်လိုက်မစော့မိရောဘာကြီးကောင်းလဲမသိလိုက် Starfield ရပါ Starfield လည်း category တစ်ခုလောက်တော့ဝင်ပါလိမ့်မယ်ပြောကောင်းဆိုမှာသူတို့ GOTY category ရဲတောင်ပါချင်မှပါမှာ Starfield လေပါချင်မှပါတော့တယ်ဒါပေမဲ့လည်းပါကောင်းပါတော့ပါတယ်ဘာလို့လဲဆိုတော့အရန်နေတည်ရမလားနှစ်တည်ချီပြီးတော့ hype ထားရဲ့ game အော်ရောက်တာအမခိုးမေးနာရန်အမခိုးလည်းပါတော့တယ်အမခိုးအရင်တော့မပေါက်တော့ဒါပေမဲ့ category တစ်ခုလောက်တော့ပါလိမ့်မယ် maybe action game ပါညာပေါ့ Tears of the Kingdom ရနိုင်တယ် Tears of the Kingdom နဲ့ Baldur's Gate နဲ့ fighter မဲ့နဲ့ပဲပြောရရင်အဲ့ခုပဲခေါင်းထဲမှာလုံးဝတည်ရမလား share ရေး fan base လည်းများဟိုကလည်း game လည်းအရင်ကောင်းဆိုတာမျိုးမြင်တာပဲကြည့်ရပါပေါ့အဲ့ဒါလည်းမထင်ထားတဲ့ game ရရဆိုရင်လည်းလောင်ကြစမ်းပဲ fan လေခရီးတကတော့ဒီနေ့ကအရင်ပေါ့ဟိုလိုတည်ရမလားပေါ့ပါပဲအရင်ကြိုက်တဲ့ game ဆိုရောမပါပြီးတော့ကြိုက်ပါရဲ့ဆိုထွက်ထားရတဲ့ဆော့ထားတဲ့ game ကလည်း Spider-Man 2ပဲရှိရSpider-Man 2ကမရမှန်းတော့မရမှာတော့တည်ကြ Spider-Man 2တခြားတနေရာမှာရရင်ရလိမ့်မယ်ဟိုတော့မရလောက် GOTY တော့မရလောက် Okay စပြီ Let's go Okay ကြည့်ကြပါ For best performance the nominees are Ben Starr as Clive, Final Fantasy 16. Final Fantasy Cameron Monaghan as Cal Kestis, Star Wars Jedi Survivor. Idris Elba as Solomon Reed, Cyberpunk 2077, Phantom Liberty. Melanie Liebert as Saga Anderson, Alan Wake 2. Neil Newbon as Astarion, Baldur's Gate 3. And Yuri Lowenthal as Peter Parker, Marvel's Spider-Man 2. For best ongoing game, the nominees are Apex Legends, Cyberpunk 2077, Final Fantasy 14, Fortnite, Genshin Impact. In the category of Best Multiplayer presented by Discord, Baldur's Gate 3, Diablo 4, Party Animals, Street Fighter 6, and Super Mario Bros. Wonder. The nominees for Best Art Direction are Alan Wake 2, Hi-Fi Rush, Lies of P, Super Mario Bros. Wonder, and The Legend of Zelda Tears of the Kingdom. For Best Score and Music, the nominees are Alan Wake 2, composer Petri Alanko, Baldur's Gate 3, composer Borislav Slavov, Final Fantasy 16, composer Masayoshi Soken, Hi-Fi Rush, audio director Shuichi Kobori, and The Legend of Zelda Tears of the Kingdom, composed by Nintendo Sound Team. The Best Audio Design nominees are Alan Wake 2, Dead Space, Marvel's Spider-Man 2, and Resident Evil 4. Best Adaptation recognizes excellence in authentically creating shows, movies, and other creative endeavors based on video game worlds and characters. Here are this year's nominees for Best Adaptation. Castlevania Nocturne, Gran Turismo, The Last of Us, the Super Mario Bros. Movie, and Twisted Metal. For Best Narrative, the nominees are Alan Wake 2, Baldur's Gate 3, Cyberpunk 2077 Phantom Liberty, Final Fantasy 16, and Marvel's Spider-Man 2. Games for Impact celebrates thought-provoking games with profound pro-social meaning. This year's nominees are A Space for the Unbound, Chance of Sonar, Goodbye Volcano High, Chia, Terra Nil, and Venba. For Best Independent Game, the nominees are Cocoon, Dave the Diver, Dredge, Sea of Stars, and Viewfinder. For Best Mobile Game, the nominees are Final Fantasy VII Ever Crisis, Honkai Star Rail, Hello Kitty Island Adventure, Monster Hunter Now, and Terra Nil. Best Community Support acknowledges the game for exceptional support, transparency, and responsiveness to players. The nominees are Baldur's Gate 3,
Cyberpunk အဲ့ဒီ 2077, 7 ရစေချင်တယ် Destiny 2, Final Fantasy 14, 7လေးရရင် and ကောင်းမှာ No Man's Sky. West Stuffy Okay, now it's time for Best Debut Indie Game, which recognizes a development team that Debut hasn't indie. been on the TGA stage before. In fact, these The one teams updated published one. their first game in 2023. The nominees are Cocoon, Dredge, Pizza Tower, Benba, and Viewfinder. For Best VR AR Game, the nominees are Gran Turismo 7, Humanity, Horizon Call of the Mountain, Horizon ရလိမ့် Resident မယ်ထင် Evil တာ Village VR Mode, and Horizon VR ရတော်တော်မိုက်တ Synapse. ယ် For Content Jimmy Creator of Dillon. the Year, the nominees are Iron Mouse, People Make Games, Quackity, Spreen, and Cypher PK. What's your most anticipated upcoming game? Remember, this has to be a game that's officially announced. The nominees most are anticipated ဘာကင်းရှိ Final တော့ Fantasy အော် VII Reaper Rebirth, Reaper ရလိမ့်မယ် Hades 2, အော်အေး Hades 2 Like a Dragon Infinite Wealth, Star Wars Outlaws, နော် and Tekken 8. Your nominees for Best Yeah, Action well, yeah, Adventure Game are Final Fantasy ပဲရ Alan လိမ့် Wake မယ် 2, Marvel's Spider-Man 2, Action Resident Adventure Evil 4, Star Wars Jedi Survivor, and The Legend of Zelda Tears of the Kingdom. For Best Role-Playing Game, the jury selected Stuffy Baldur's Gate 3, Stuffy Final Fantasy 16, Stuffy Lies of P, Sea of Stars, and Okay. Starfield. ပါဝါပါမ In လား the လေ RPG category of Best category ရပါ Fighting Game, the nominees are God of Rock, Mortal ရချင်ပါ Kombat ရလိမ့် 1, မယ် Forest ကကြီးပါနဲ့ Nickelodeon's All-Star Brawl 2, Pocket Bravery, and Street Fighter 6. ဒီနေ့ကလေ nominees for အ Best ရင်နေ့က Action Game Elden are Ring game တွေ Armored game Core category 6, တော်တော်များ Fires of အဲ Rubicon, okay Armored Dead Island 2, category တော်တော်များတိမ်သွားပြီပဲ Runner ဒီနေ့က Baldur's Gate တိမ်လိုက်မယ်ထင်တာ Hi-Fi ပဲ Rush, and Remnant 2. Innovation and Accessibility celebrates games that are making our industry available and enjoyable to more people. Selected by a special committee of accessibility Follow by, experts, huh? this Follow year's by the, nominees for RPG section innovation and here. accessibility are Diablo 4, Forza Motorsport, Hi-Fi Rush, အဲ့ဒါက Marvel's Spider-Man 2, Spider-Man Mortal Kombat 1, Spider-Man accessibility and Street Fighter တော်တော် 6. ကောင်းတယ် Next up, Spider-Man Best Spider-Man ရတယ်တင် Family တာပဲဒီကွာ The nominees are Disney Illusion Island, Party Animals, Pikmin 4, Sonic Superstars, and Super Mario Bros. Wonder. The Best Sim Strategy nominees are Advance Wars 1 and 2 Reboot Camp, Cities Skylines 2, Company of Heroes 3, Fire Emblem Engage, and Pikmin 4. This year, these 5 games are nominated for Best Sports Racing: EA Sports FC 24, F1 23, Forza Motorsport, Hot Wheels Unleashed 2 Turbocharged, and The Crew Motorfest. now a look at our esports categories, starting with Best Esports Game. The nominees are Mobile Counter-Strike Legend. 2, Mobile Dota Legend. 2, League of Mobile Legend. Legends, PUBG Mobile Mobile, Legend. and Valorant. Your Best Esport Athlete nominees are Demon 1, Faker, Hydra, Imperial Hal, Ruler, and Zywoo. For Best Esports Team, our committee nominated these teams: Evil Geniuses Valorant, Fnatic Valorant, Game and Gladiators Dota 2, JD Gaming League of တော်တော် Legends, ပါထူးခြားခြားပဲ and အရင်နေ့တွေ Team တော့ Vitality မပါတာများ Counter-Strike. The Best Esports Coach nominees are Potter, Homie, Gumba, Ecstasy, and Zonic. And finally, the nominees for Best Esports Event are 2023 League of Legends World Championship, ပြီးတော့မပြီး Last သေးဘူး TV လား Paris Major အဲ့လိုပဲပွဲရ 2023, EVO 2023, Come on Mobile the Legend International Dota 2 Championships 2023, and and Mobile Legend Valorant Champions 2023. All right, you ready? It's time for our final အဲ့ two Mobile Legend မပေါ့ကွာ categories. Best Game Direction, which recognizes extraordinary creative vision and innovation in game direction and design. This year's nominees Direction. are Alan Wake 2, အဲ့ Baldur's ဝင်လဲ Gate အဲ့ဝင်လဲ 3, category တော်တော်များတယ်နော် Marvel's Spider-Man 2, Super Mario Bros. Wonder, and The Legend of Zelda Tears of the Kingdom.
Okay, finally, on behalf of the jury, I am proud to announce the 6 nominees selected for outstanding creative and technical excellence. That's cool. That's cool. The nominees for Game of the Year at the Game Awards are Alan Wake 2, okay, developed by Remedy Entertainment. Baldur's Gate 3 from Larian Studios. Marvel's Spider-Man 2 from Insomniac Games. Resident Evil 4 from Capcom. Okay. Super Mario Bros. Wonder from Nintendo. And The Legend of Zelda Tears of the Kingdom from Nintendo. And there you have it. Those are your nominees for the Game Awards. A highly competitive year for sure, but who will come out on top? You can help select the winners by voting now at thegameawards.com. As always, pay tribute to our Game of the Year nominees. And yes, you can expect lots of news and updates on what's ahead for games in 2024 and beyond. So lock in your votes and get ready to celebrate 10 years of the Game Awards. We'll see you live on Thursday, December 7th. Stuffy 啦，冇爆啩，成年甩老太竟然冇爆啩，啊，那表姐啊，我在個頭呢 ，nice。FF16 လည်း冇爆，FF ကတော့ထားပါတော့တိတ်အရင်咧တည်မလားဟိုလိုမျိုးဖြစ်ပါ。Stuffy လည်းမပါဘူးကွာ Stuffy fan တွေရှိကြလား category လေးအဆုံးတခြားကြည့်ကြမှာလေတွေ့တာကြည့်လိုက်မှာ The Witcher Game of the Year nomination Super Mario Bros. Wonder ဒါနဲ့တော့လည်းဘာမှမသိလိုက်ပြောနေရလားဝမ်းနေနေတာအရင်ဝမ်းနေနေတာအရင်နေဝမ်းနေနေတာပါ Okay ဒီမှာကြည့်လို့ရတာ GOTY list game direction action game ကခုနကတေချာတော့မကြည့်လိုက်မိဘူးတိုင်းလည်းရပါလာသေးတယ်တိုင်းလည်းအဲ့လောက်ကြိုက်တော့ကြိုက်ကြပါ action game Armor Core ဒါမှမဟုတ် Remnant Hi-Fi Rush လည်းပါ Hi-Fi Rush လည်းတော်တော်ကောင်းတယ်People's Voice category လည်းမပါဘူးမနေ့ကဟောက်ဟုတ်တယ်နော် People's Voice မပါဘူး yeah Stuffy RPG category လေးတစ်ခုပဲပါတယ်အဲ့ဒါတော့မှသူရချင်မှရမှာနေပါအဲ့ RPG category က Baldur's Gate Final Fantasy Lies of P Season Star Stuffy အဲ့ထဲမှာသူပြိုင်မဲ့ game တွေအကုန်လုံးလူတိုင်းအကြိုက်များတဲ့ game တွေမရနိုင်မရဘူးများတယ်ငါတို့ Hogwarts Legacy လည်း category တစ်ခုမှမပါဘူးဟိုရမနစ်ကလားဒီနှစ်လား Hogwarts Legacy ဒီနှစ် category တစ်ခုမှမပါဘူးဟာ Harry Potter fan ကိုကြားတယ်စမမရမတင်တကယ်မတင်တော့တဲ့ yeah ကိုလည်းတိတော့မသိဘူးအဲ့ game နေပါရှာကြည့်ရthat's it လိုက်Super Mario Bros. Wonder Super Mario Bros. Wonder စိမ်းနဲ့ Mario game ပဲ okay trailer တော့မြင်လိုက်တယ်အတန်ပိတ်ထားအောင်မယ်Nintendo ကအရင် copyright ဆွဲစိမ်းပြောင်းသွားဟာno ဒါတော့မဟုတ်သေးတွေ့တော့တွေ့လိုက်တယ်မမှန်မီOkay ကောင်းလို့နေမှာပေါ့ဘယ်ကင်းရမယ်ထင်လဲ GOTY ကမဲတော့ခတ်သွားယူရပြောရရင် iPhone လည်းပါနေရလေဒီ3ခုတွေကတစ်ခုရမယ်ထင်တာပဲ iPhone ရရင် iPhone တော့မရနိုင်ဒီနှစ်ခုပဲထင်တာပါပဲကျွန်တော်ဟာရရိုင်းလေရတမျိုးပဲ Stuffy ကြော်ကြီးအားကြီးပါလားလွန်တာပေါ့အားရလုံးဝ classic iPhone ဆိုရင်ကသွားနောက်လို့မရဘူးနော် original မှာ iPhone မှာအရင်ကြိုက်ကြတဲ့လူ iPhone တစ်ခုတည်းကိုကွက်ပြီးကြိုက်ကြတဲ့လူအများကြီးပဲ remake ကလည်းလုံးဝoriginal ကိုလုံးဝသိရမလား respect ထားပြီးတေချာလုပ်ထားရကောင်းရနိုင်တယ် iPhone ကြီးလဲ
တိုင်းမဲ့ရတော့မရတင်ရကောင်းရနိုင်တယ်ရတော့မရတင် remake ကြီးဖြစ်နေတယ်တည်မလားရတော့မရတဲ့နေတယ်ပါတယ် GOTY category ရော website တက်ပြီလားတက်ပြီ nominee yeah faithful remake အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ nomination နဲ့ပါထိုက်တော့ထိုက်တတ်ပါတယ်ရတဲ့လားဆိုရင်တော့မရတဲ့ကျန်တဲ့ game တွေလုံးဝ share ရေး category ကြည့်ရတော်တော်များပဲ category survivor yeah သူတို့ website ထောင်းနေလူတွေအများကြီးဝင်ကြည့်နေကြဟုတ်ရိုက် GOTY နေ follow ရမလား profile ဝင်နေ yeah တခါလေး follow လိုက်ရ Zelda ဘယ်လိုမြင်လဲကောင်းတယ်လို့ပဲပြောပါမယ်ကိုရီးယားမစော့တော့မသိဘူး Zelda ရှေ့ game လည်းမစော့ဘူးသူလည်းမစော့ဘူးနေလည်းတော့မွေထားစနေလေးရဲ့ game Mario တော့မကြောက်okay ဒါကိုရီးယား personal feeling တွေပဲ vote လိုက်ပဲပေါ့နော်လက်ခံတာလည်းမခံတာတော့တပိုင်းပေါ့ဒါကိုရီးယား personally ကြိုက်တဲ့ category like personally ကြိုက်တဲ့ဟာရေးတန်းစီ vote တာရမယ်ဆိုတော့ကြည့်ကြပါနော်လက်ခံတာမခံတာတော့တပိုင်းပေါ့ best game direction ငါမျက်ခွက်ကြည့်innovation in game direction and design ဒါကတော့ကိုရီးဒီထဲဆိုဘူး experiment တခုပဲပါတယ်ဒါပေမဲ့Alan Wake တဘောကြာဘာလို့လဲတော့မသိremedy ရဲ့ဟာကိုတဘောကြာနောက် category တော့ဟာ best narrative storytelling narrative development in a game Final Liberty လေးတဘောကြာရတာတော့လာ Final Liberty တော့အဲ့ category ဆက်ပဲပါတော့တတိမထားလိုက်မိ best art direction art direction ပြောရရင်ညံနေလို့တည်ပါရှင်းပြတော့ art direction animation အဲ့ဒါကဒီထဲဆော့ဘူးอ่ะဆိုလို့ hi-fi rush ဆော့ဘူးရယ် light ဆော့ပြီးဒီမိုဆော့ဘူးလိုက်တယ်ကျန်တဲ့ hi art direction အဲ့လိုဝေးတူပဲပြလိုက်မယ်ဆော့တော့မဆော့ရသေးဘူးဒါပေမဲ့မြင်ရတလောက်နဲ့ Alan Wake ကိုအရင်ကြိုက်လို့ score and music score and music Final Fantasy ကြိုက်တယ်ထင်တာပဲပြောလို့ရပြောနားလည်းမှတ်တောင်မှမမီတော့ Final Fantasy Hi-Fi Rush ကဟာလေးလည်းမိုက်တော့မိုက်တယ်Final Fantasy လေးပြလိုက်မယ် narrative ကဘာကိုပြောလဲ game story အဲ့ပေါ့ storytelling mind ပေါ့လေ storytelling character စကားပြောရ writing mind အဲ့ဒါကိုပြော yeah FF audio design ဒါကြတော့အဲ့လို game ရဲ့အတန်တွေပေါ့ environment အတန်တွေတို့တနက်တန်တွေပါညာအဲ့လို sound design mind နေအဲ့ဒါငါ Alan Wake 2စော်ဘူးထားရင်အရင်ကောင်းပါပဲ Alan Wake 2ကအဲ့အပိုင်းမိုက်လောက်တယ်ပြောရင် i4 လည်းမိုက် that's fear တော့ပြောတယ် that's fear မစော်ပြaudio design လာ i4 လေးပဲပြလိုက်မယ် i4 လေးရင်ကြိုက်လို့ best performance ဒါတော့ဒီဘေးရကောင်းရနိုင်တယ်ဒါပေမဲ့ကိုရီ Idris Elba အရင်ကြိုက်လို့ဆိုပန်တယ်သူ character အရင်မိုက်တယ်အရင်သူတရုပ်ဆောင်တော့လည်းအရင်ကြိုက်တယ် innovation in accessibility ဒါတော့ Spider-Man ပဲ yeah Diablo ကြီးကပါတော့မပါတင်ခွေးကိန်းဘာ accessibility setting မှမပါဘူးအဲ့ဒါ category ပဲပါလားယွန်းစရာကြီးမပါတင်တယ်ပါတယ် yeah သူတို့ GOTY ပွဲမလာခင်ဒီကြားထဲမှာ Twitter မှာ fight ကြတော့ game for impact ဒါတော့ကိုရီဘာတစ်ခုမှမစော်ဘူးတစ်ခုမှမစော်ဘူးဒါလေးကတော့ပြောရရင်တည်ရမလားနည်းနည်းအဲ့ဘယ်လိုရှင်းပြရမလဲ top provoking game အဲ့လို message ကောင်းကောင်းပေးနိုင်တဲ့ game မျိုးပေါ့လေဒီ game တော့အရင်ကောင်းနေပြောနေကြအားလည်းဆော့ကျင်တယ်ချမ်းဆော့ကျွန်တော် game နေအောင်ပြောတယ်ဒါပဲပြလိုက်မယ်ဆော့မဆော့သေးဘူးဆော့ကျင်စိတ်ပေါက်လို့game best ongoing outstanding development of ongoing content that evolve the player experience over time
7 လေးရစီခြင်းနေတာ Final Fantasy နှစ်တိုင်းရတာဘယ်နှခေါက်ရှိလဲမင်းတစ်ခေါက်လားတစ်ခေါက်ပဲထင်ပါတယ်တစ်ခေါက်ရထားပြီကျွန်တော်ကင်းနေတာ Final Fantasy sorry 7 လေးရစီခြင်း Rush လေးရရမှမတင် Season Star နဲ့ပြမှာဆိုတော့ yeah best community support ဒါလည်း7တော့7 update လေး share လုပ်ပေးတာတခုလောက်တော့ရစီခြင်းနဲ့သူ best in the game ဒါအကုန်လုံးကိုရီစော့ချင်တယ်ပါတယ်တခုမှမစော့ရသေးအကုန်လုံးစော့မင်းဆိုပြီးစဉ်းစားထားဒီအကုန်လုံးရနိုင်တယ် independent game session ရတော့လေဒါလေးပဲပေးလိုက်မယ်ဟုတ်တယ်ဒါလေးအရင်စော့ချင်တယ်ပါလို့ trash တခုမှမစော့ရသေးဒီနေ့ indie game တွေမထိပြလုံးဝ game ကြည့်ရပဲဆို debut indie game if you find out you like တော့ဒီ category ရကိုမစော်ဘူးနဲ့မှန်းပေးနေဟာပေါ့နော် if you find out လေးမိုက်တယ် yeah concept လေးတော်မိုက်တယ် if you find out ကိုစော့ကြည့်အောင်မယ် best mobile why mobile legend why can shin ဟာကွာခွေးကင်းရကြားရညက်ပါလာတယ်ဘယ်ကိမှမဆိုတော့ Hello Kitty ယူFinal Fantasy game ရလေ sorry Final Fantasy ကငါဟို multiplayer game မှလို့ဟိုကပဲသူက Ever Crisis ကဟိုကမလား sorry အဲ game ကဟိုကလေအဲ့လေကတော့ကောင်းမဲ့ပေါ့လေ sorry ပါ Via A yeah Horizon လေး Horizon လေးကတနာပါအရင်ကလေသူ nomination တွေအများကြီးပါပြီဘာစုမှမရတော့ဒီနေ့ Via လေးနဲ့ရလိုက်Best action Remnant 2 Hi-Fi Rush Ghost Runner 2 Dead Island 2 Armor Core ဒီ session ကလေ Remnant 2လဲလူချိုင်များတယ် Hi-Fi Rush လည်းများတယ်ဒါပေမဲ့ Armor Core ရလောက်မယ်ထင်တာပဲကိုဒီတက်ဆော့ကဒီနှစ်ခုပဲရှိတယ် Dead Island နဲ့ Hi-Fi Rush ပဲဆော့ရတယ် Dead Island ရတော့မရနိုင်အဲ့လိုမကောင်း Hi-Fi Rush လေးရကောင်းရနိုင်တယ်FF Mobile set don't you dare think about voting ငါဒါတော့အမခွေး no Ever Crisis is shit game oh wait gacha game လား okay မှတ်မိ gacha bullshit game okay ရအဲ့ဆိုမမအောင်ထားလိုက်တော့ sorry ဟိုနဲ့ရောရလို့ဘာလဲဟိုဟာသူတို့ mobile style လေးတခုလောက်ထားရှိရဲ့ရှေ့က crisis ကိုလာမသိ action adventure အဲ့လို Spider-Man လေးတခုမှမ forward တယ်နော်တွား Spider-Man ယူလောက personal vote တွေနဲ့ပဲချတယ်တကယ်တမ်းလည်းဒါ personal vote တွေပါပဲ best RPG Starfy နေလာမလားBest RPG Starfy ပဲရတော့လောက်တယ် RPG Starfy fan တွေငိုယိုပြီးတော့သူတို့ category ကို vote ကြလောက်တယ် Best RPG လဲ Baldur's Gate ကြီးပဲတိန်တော့မယ်ထင်တာပဲ Korea ဒီဟာတွေဒီနှစ်ခုပဲဆော့ရတယ် Starfy နဲ့ Final Fantasy ကိုဆော့ရတယ် Baldur's Gate yeah RPG system RPG နေနေပဲတခြားကြည့်ရင်တော့လုံးဝအစတရားကတာတာတော့ Baldur's Gate ကတော့အများကြီးတာတယ်အကုန်လုံးထက်တာတယ်ထင်တာပဲ Baldur's Gate ကသူပဲရတဲ့နဲ့ထင်တာပဲဒါမှလည်းသိရမလားဟဲ့ vote သွား okay never mind ပြောင်းလို့ရရင်မပြောင်းတော့ထားလိုက်တော့ဒါပေမဲ့ပြောရရင် Baldur's Gate ကစုတွေအများကြီးသိမ်းပါအဲ့တော့ maybe နည်းနည်းပြန်သွား previous Baldur's Gate ကရှေ့က category အများကြီးစုတွေအများကြီးသိမ်းအောင်ပါအဲ့တော့စနေကြတော့လောက်တဲ့ game လေးကိုပို့ပေးလိုက်ပါ no FF လေးတနာလို့ FF ကရှာမရဘူးများတယ်လား
ဘာ category မှမရဘူးများတယ် best fight တဲ့ဒါတော့ Mortal Kombat ပဲထင်ပါတယ် Street Fighter Mortal Kombat နဲ့ကိုရီးယား Mortal Kombat ပိုကြိုက်တယ်ဆော်ရမစောသေးတွာ best family ဒါရ Mario ရရင်ရလိမ့်မယ် Mario မရရင်ပါလီ anime ပဲဒါဆော့ခဲ့ဘူးဟာလေးပဲ full လိုက်မယ်ဒါနောက်ပိုင်း category ရတော့တိတ်အရင်စိတ်ဝင်စားတဲ့ဟာကြီးဖြစ်သွားပြီညဒါတွေကကိုရီးဘာစိတ်ဝင်စားsim strategy တွာတီးရ game ပဲ full လိုက်မယ် Staffy ကို honorable mention တစ်ပေါက်မျိုးနဲ့ထည့်လိုက်တာပါအမေGOTY စိတ်ရမှာငိုရမှာကြည့်နေ Staffy fan နေ what comment I understand what Staffy is missing and that game is game of the generation လောကကိုပြင်းနေရှိကြတော့ပါ anyway sport racing 好喂ကျွန်တော်ကနေစမ်းမိခဲ့လို့ best multiplayer Diablo ရမရတဲ့ဘယ်သူမှလည်းဖုန်းမယ်မထင် nomination နဲ့ပါတော့မပါတဲ့လားဘာ multiplayer လာပြီးတော့ best မှာလာပြီးတော့ bonus game ပဲယူလိုက် Best adaptation The Last of Us Nice ဒါတော့တေချာဖို့ The Last of Us ရမှာကြည့်နေ 100% The Last of Us ရလိမ့်မယ်သူရဲ့ category ဒီနေ့မှထည့်ရလားလို့ Most anticipated ဒါတော့ Final Fantasy ပဲရလိမ့်မယ်ဒါပေမဲ့ကိုရီ Final Fantasy တဲ့ Hades နဲ့ Star Wars game လေးပိုအောင်မျှော်သေးတယ်ရဒါလေးက Hades ပိုကြိုက်တယ်ဒါတော့ Final Fantasy ပဲရလိမ့်မယ်content creator တရားမှမသိဘူးဒါကြော်လို့ရလားကြော်လိုက် best esport game but ပတ်ကြီးမဲ့လို့ပတ်ကြီး mobile နဲ့ fuck off တော်ဒါလေးယူသွားနိုင်ပါထောင်နေချီစော်ခဲ့ရလို့အမနစ်ကအားခင်ဟုတ်တာပဲနော် yeah ဒီနေ့မှပါမယ်လို့ esport athlete ဒီထဲတည်ရဆိုလို့ figure တယောက်ပဲရှိရဲအဲ့ဒါတော့မဟုတ်လို့မျိုးတည်ရမဟုတ်အရင်နေနာမည်ကြီးလုံးလို့တည်ရဝယ် Mobile Legend Fast esport တော်တာပါမလားတော်တာယူ it is 2ကဝန်ထမ်းအများကြီးမိုက်လာမှာပဲ yeah မိုက်တေချာပေါင်းမိုက်မှာတေချာ esport coach တီပူတော်တာပါလားတော်တာမပါဘူးကောင်းတာပါတယ်ကောင်းတာ2ယောက်တော့မှတော့ပြောင်းပေးလိုက် fuck you faker esport event တော်တာဒါတော့ကျန်တဲ့ event နေရာတော်တာတဲ့အများကြီးမိုက်ပါတယ်ဒါသိရမလား personally vote တာလေးဟာ shit ဝေးကြံသေးရမလားကုံလိုက်တယ် yeah ဘာမှကြံတော့တယ် vote yes vote ပြီးတော့ကောင်းလား esport event and တော်တာyeah ဟာဆိုင်ရင်လောက်ထားပြီးရတယ်တော်တာရပြီဘာချင်သေးရ connect creator ကြီးတခုပဲကျွန်တော်အဲ့ဒါထားလိုက်တော့ဘူးမှမသိ follow vote ချင်ကဲ GOTY ပွဲကြီးကြရင်လောင်ကြပါဗောလောင်ကြတော့မရှိပါဘူး game fan တွေပဲလောင်ကြမှာပဲ iPhone ရလိုက်စမ်းကွာ GOTY အဲ့ကြရင်လုံးဝတစ်ကမ္ဘာလုံးလောင်ကြမှာ nice ကဲဒါရကိုရီ folk ပါ GOTY ရတာစင် even for ညချင်တဲ့ category ထားပါလားအလောင်းဟောမဟုတ်ပါ Staffy လေးတနာပါကိုပြောင်းလို့ရပြောင်းနေလုံးဝအရင်နေ hype အရင်နေ promote တွေလို့ fan တွေကလည်းအရင်နေထောင်ကြွကြီးဖြစ်
ပြင် category တစ်ခုပဲပါလာအဲ့ဒါမှတည်မလားထဲ့မကောင်းမထဲ့ကောင်းထဲ့ကောင်းမလို့ပါလာတယ်လို့မျိုးလေး RPG session ထဲမှာ Tzafelix ရဆိုခြင်းနဲ့ GOTY ပါ Anyway ကဲဒါGOTY nomination မှာပြီးသွားပါပြီ